Hai guys, welcome back to hashtag Channel. Hari ini kita akan unboxing handphone baru saya, yaitu Razer. Bentar, suara apa itu guys? Hah? Kotak apa ini? Thanks Elang. Oke, my friend, selamat menikmati paketmu. Kita buka guys, siapa tahu handphone saya sampai dari Elang Raja Langit. Kita buka sekarang. This is my favorite part, right here. A few moments later. I'm back guys. Ini dia. Pertama saya ingin ini guys. Akhirnya kesampaian dari saya sendiri. Tahunnya guys. Ini apa kotaknya cukup besar. Mari kita langsung buka. Tadi kartunya sangat susah guys. Ini juga susah ya. Kita kesabaran guys. Buka kartunya tadi. Ini dia guys. Wow. Langsung kita buka. Kita pelapisnya tebal. Welcome to Open of Trust. Buku petunjuk. Dan the headset. Wow guys, saya cukup excited. Ini kan punya guys, kalau ada beli. Nah, cukup mudah guys bukanya. Kosong. Ini dia guys. Jadi ini cukup solid guys. Ini bisa digoyang-goyangkan. HP-nya hijau. Mic-nya. Kalau kita ke atasin, nanti dia ngemut sendiri. Dan USB-nya mas. Dan ini sangat empuk guys. Nyaman untuk digunakan. Di sini ada tulisan Razer. Rangkaian USB ini lebih kecil daripada saudara-saudaranya guys. Jadi saudaranya kebanyakan bisa direbuk, tapi tidak bisa. Walau paku. Coba kita pakai. Cukup mudah digunakan. Cukup nyaman guys. Ya cukup di telinga pas gitu guys. Tapi kekurangannya sini keras guys, agak sakit di kepala. Tapi tidak apa-apa guys. Dan ini kalau di
kita sambungkan ke laptop atau komputer, ini akan nyala. Bagus. Oke, jangan lupa di akhir video ada tes mic-nya. Kita langsung saja ke tes mic. Bye. Hey guys, thank you for watching dan jangan lupa salam hashtag.